Drodzy wątnicy, wyruszacie do sanktuarium Królowej Polski, Matki Bożej Częstochowskiej, aby tam polecać Bogu własne sprawy i innych. Nie zapominajcie o naszych parafiach, o naszej diecezji, o nowych powołaniach, o potrzebach Kościoła i całego świata. Na drogę pokoju i pomyślności niech was kieruje Wszechmogący i Miłosierny Pan. A Rafał Archanioł niech wam towarzyszy w drodze, byście w pokoju, zdrowiu i z radością powrócili do swych domów. Niech będzie błogosławiony czas wewnętrznej odnowy i duchowego odrodzenia. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. O błogosławieństwo Boże módlmy się słowami, których nauczył nas Pan Jezus, pielgrzymujący do świętego miasta Jeruzalem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zachowaj sługi swoje, Panie. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się. Boże, Ty przeprowadziłeś Izraelitów suchą nogą przez Morze Czerwone i trzech mędrców za przewodnictwem gwiazdy przyprowadziłeś do Syna swego. Spraw, aby droga nasza była pomyślna i czas pogodny. Niech jak młody Tobiasz w towarzystwie Twego świętego anioła szczęśliwie dojdziemy do celu pielgrzymki, a w końcu do przystani zbawienia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Pan nasz Jezus Chrystus, niech będzie przy was, aby was bronić. Niech będzie przed wami, aby was prowadzić. Niech będzie za wami, aby was strzec. Niech będzie z wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech wstąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Bądź lewniczko nasze, bądź
Jedyna będzie bezpieczna nie tylko relikwia szkapę świętego Jana Pawła II. Przyzywajmy go także o pomoc. Święty Janie Pawle, módl się. Święty Kazimierzu, Święty Jacku, idźcie w pokoju Chrystusa.